Pamiarsa, risampun Pelabuhan Sanur karesmiang olih Presiden Joko Widodo, Jokowi, di sajeroning nyokong pamargi Konferensi Tingkat Tinggi KTT G20. Selanturnyane pelabuhan puniki pacang ngayahin para delegasi sane jagi malancaran ka genah wisata. Indik pawangunan Pelabuhan Sanur olih PT Utama Karya inucap sampun sida digelisang 6 bulan saking anceng sadurungnyane, inggih punika bulan Februari warsa 2023. Nanging pawangunan sida kapuputang ring bulan September warsa 2022. Rauh mangkin Pelabuhan Sanur nenten wenten kaulengan majeng wisatawan domestik tur mancanegara, nanging taler krama. Salami KTT G20 mamargi, kahanan ring wewidangan pelabuhan kapanggih rame. Kakosekin olih wisatawan tur krama sane jagi nyebrang ka Nusa Penida. Kepala Wilayah Kerja Pelabuhan Sanur KSOP Kelas 2 Benua, Ketut Suratnata Putra maosang, wewidangan ring pelabuhan kakepah dados tetiga zona utawi tiga lini, inggih punika lini kapertama nyangkupin parikrama ring wewidangan dermaga saha alur pelayaran sane katujuang wantah majeng panumpang saha kru kapal operasional sane ngumbungang komunikasi pantaraning kapal sareng kantor barat saking operator suang-suang. Unit kaping kalih pinaka wewidangan terminal panumpang kantos daerah drop zone ring ajeng panumpang sane kajangkepin staf operator check-in barang boarding tur tagging koper bagasi raris area luar sane pinaka panyokong sarana inggian saking baga keamanan ketertiban mangda sida mamargi antar. Selanturnyane ring lini 3 wenten genah parkir pertokoan miwah perkantoran. Kemarin secara bertahap mulai tanggal 11 November 2022. Nah, untuk tahap awal kita operasikan dengan enam perusahaan. Untuk mulai tanggal 13 sudah seluruh perusahaan dan seluruh kapal beroperasi di Pelabuhan Sanur ini. Alhamdulillah semuanya saat ini berjalan dengan aman dan lancar. Terkait dengan pelaksanaan KTT, memang salah satu kesiapan dari Direktorat Jenderal Perhubungan Laut, salah satu disiapkan untuk menunjang kegiatan KTT G20 adalah fasilitas yang ada di Sanur ini, Pelabuhan Sanur ini. Nah, dari segi pengamanan dan ketertibannya tentunya kita tetap berkoordinasi dengan instansi-instansi terkait, baik dari pihak TNI, Polri, maupun dari pihak lainnya yang terlibat di dalam pengamanan KTT G20. Dan saat ini juga sampai puncaknya ini tidak adalah hal-hal yang menonjol atau gangguan-gangguan tentang keamanan dan ketertiban. Semuanya masih bisa berjalan dengan aman dan lancar. Suratnata ngawuhin, paiketan dane sampun maprakanti sareng krama irika pinaka angga sane madue lahan utawi pengelola, inggih punika majeng Desa Adat Sanur Kaja sisi kauh, taler maprakanti sareng pemerintah daerah inggian tingkat 2 nglintangin Dinas Perhubungan ring sajeroning ngraksa katreptian ring darat. Suratnata maosang, selehin saking baga keamanan Pelabuhan Sanur kakantenang sampun anutin standar pelabuhan inggian ring nasional wiadin internasional. Bunga Widrayani, Bali TV.